je t'emmène au poulailler, histoire de te présenter mes amis gallinacés, des vraies graines d'aventuriers. Les petites poules, les bateaux sur terre, rien ne les chamboule. Les petites poules, la crête en l'air, la bamboule. Si tu veux les déplumer, va falloir bien t'accrocher. Courageuse, maligne, futée, impossible de les coincer. Les petites poules, les bateaux sur terre, rien ne les chamboule. Les petites poules, la crête en l'air, la bamboule. Ça se chamaille dans la paille et ça braille la marmaille. Silence la volaille! Je vais vous faire frissonner les plumes ce soir. Après, vous irez vous cacher dans les nids. Je vais être votre pire cauchemar. Je vais vous donner la chair de poule. Carmelito, tu sais où est Bellino? D'habitude, il est toujours là pour les histoires de coq-papy. Oh, t'inquiète. Oh non! Ça perd les poulettes, Bellino. Tu es pâle comme un blanc d'œuf. J'ai vu un loup énorme avec des yeux cruels. Juste là, dans le sang. T'as le cerveau qui frise, hein? Puisque je vous dis que j'ai vu un loup. Silence la basse-cour. Vous vous souvenez du mouton qui criait au loup? Celui qui faisait toujours des farces stupides à ses amis. Comme Coq en pâte et Bangkok. Du coup, plus personne ne le croyait quand il appelait au loup. Jusqu'au jour où le mouton vit vraiment le loup. Il appela, hurla, mais personne ne se dérangea. Et le loup le mangea. Quelle horrible histoire! C'est juste un conte. On n'a jamais vu de loup au poulailler. Croyez ce que vous voulez. Mais moi, je sais ce que j'ai vu. Fais de beaux rêves, Bellino. Et surtout, ne rêve pas du loup. Moi, je sais bien que j'en ai vu un. C'est toi, Coq-Papy? Le mouton! C'est fou ce que sous la pleine lune, tout semble terrifiant. T'es pas si effrayant que ça. T'es aussi petit que moi. Je m'appelle Bellino. Moi, c'est Petit Loup. Je t'avoue que si je pouvais être un grand méchant loup, mais c'est que je suis trouillard, comme toi. Eh oh, suis pas un trouillard. Ben tiens, quand tu m'as vu, t'as failli perdre tes cornes, tellement tu tremblais. Oh. Fais pas cette tête. De quoi j'ai l'air, moi? Un loup qui sait même pas faire peur. Petit loup, Hein? mes amis Carmen et Carmelito, ils pourraient peut-être t'aider. Mais si tu deviens méchant, tu vas me dévorer. Bah non, j'aime pas le mouton. Ouf. Oh, tu en as déjà mangé? Non, je suis végétarien. Enfin, j'en suis pas vraiment sûr. Bon. T'affole pas, petit coq. Je peux tout expliquer. J'ai pas fermé l'œil de la nuit à force de veiller ce loup, de peur qu'il s'en prenne au poulailler. Il n'a pas l'air bien farouche. Enfin, pour éviter d'effrayer la volaille, il vaut mieux l'emmener loin d'ici. Voilà, ici, vous pouvez lui apprendre à faire peur à qui vous voulez. Bon, ben j'y vais, moi. Alors, on commence. Allez. C'est pas si sorcier de faire peur. Quand je montre mes dents pour faire peur, quand je crie Aou, c'est l'horreur. Devinez qui tremble et sursaute. Ben moi le loup mais jamais les autres.
La vue du sang me rend flagada. Le roast-beef saignant très peu pour moi. Mais ce qui me rend le plus malheureux, flippé, craintif, je suis un loup peureux. J'ai la peur, la pétoche, la panique. Impossible de faire peur, c'est physique. J'y peux rien quand j'angoisse, je débloque. Je sais pour un loup, c'est loufoque. J'ai toujours peur des autres. Je suis nulle. Non d'une coquille, te laisse pas abattre comme ça. Je crois que vous avez besoin d'un spécialiste. Ça tombe bien, j'en suis un. Jean de La Fontaine. Vous savez faire peur? Non. Mais je connais les animaux des contes que j'écris. Il y a des corbeaux, des renards, des chats et même des rats. Ah non, pas des rats. Justement si, c'est la bonne idée pour apprendre à faire peur. Un beau civet aux herbes sauvages. Vas-y petit loup, fais-lui peur. Allez, à toi petit loup. Tiens, un loup qui se fait écraser la queue. Plus fort. Hein? Mais qu'est-ce qui se passe dans ce buisson? Mais tu vois, c'est pas sorcier. Ah ouais? Il est méchant comme un loup. Oups, pardon. J'ai trouvé. La raison du plus fort est toujours la meilleure. Allez, loup, montre-nous encore. Ouais. Allez, c'est pas grave, tu vas y arriver à faire peur. Jamais je serai un loup qui fait vraiment peur. Jamais. Laissez-moi seul. Dommage, j'avais déjà le titre de ma nouvelle fable, Le loup et l'agneau. En théorie, un buisson, ça ne pousse pas. Espèce de ratata, on appétit discret jusqu'au poulailler. C'est lui, ça! Silence! En route. Ah non, Bellino, c'est pas une farce à faire. C'est pourtant vrai, les rats, ils arrivent déguisés en buissons. C'est pas beau de mentir, Bellino. Oh, mais c'est la vérité, c'est sûr, puisque je vous le dis. Aïe, oh. C'est lui, Safe! Pas un rat, à part nous. Silence! On y va. On est rôti, c'est la retraite. J'ai la débandade. Ouais.
Carmen. Grâce à toi, ma fable est écrite. Le loup et l'agneau. Bravo pour ton plan, Carmen. Tu me surprends toujours. Et moi, maintenant, je serai un loup terrifiant. Quand c'est nécessaire, bien sûr. Moi, j'adore avoir peur. Bon. Depuis cette aventure, Pilou est devenu un loup très célèbre dans les contes de fées et dans les fables de Jean de La Fontaine. Surtout celle qui s'appelle Le loup et l'agneau. Le mouton se fait dévorer par le loup. Évidemment, ce n'est pas la fable préférée de Bellino.